Denpasar. Sasampune bencana nimbenin wewidangan Buleleng, BPBD Buleleng kakantenang kantun nyelehin indik pawesana sane kaawinang. Wenten limang kecamatan sane keni pawesana sangkaning bencana, inggihan sangkaning banjir, longsor, wiadin angin puting beliung. Kepala Pelaksana BPBD Buleleng Ida Bagus Wadnyana maosang, limang kecamatan sane keni pawesana sangkaning bencana minakadi Kecamatan Sukasada, Kecamatan Buleleng, Kecamatan Banjar, Kecamatan Busung Biu miwah Kecamatan Grogak. Pawesana sangkaning pergerakan topan Australia majeng Buleleng minakadi akeh taru sane rubuh, tanah embit kantos ring blabar. Panyatusan umah, sanggah wiadin sarana umum sakadi sekolah, margi kantos ring sawah duen petani keni pawesanipun. Majeng paumahan krama sane rusak, jagi kapidabdabin indik wantuanipun, pamekas olih angga sane ngamongin parindikan punika. Lihat dari tanggal 22, 23 ini memang hampir lima wilayah dari kota sebenarnya sudah ada. Kota, Banjar, Seririt, Busung Biu, Grogak, itu yang terparah. Melihat dari potensi, memang terjadilah banjir, longsoran, banjir, sehingga beberapa ruas jalan kabupaten tertimbun tanah longsor dan beberapa rumah memang dirobohkan justru oleh pohon-pohon besar. Sementara Untuk sementara berapa daerah yang terdampak? Hampir lima kecamatan, lima kecamatan dengan fluktuasi kerugian. Sasih kaon sakadi mangkin katureksain jagi wenten kantos ring wuku sane jagi rauh. Dane ngaptiang mangda krama setata waspada napi malih sane jenek ring bebukitan. Komang Yuda, Bali TV.